Ledal kacikrong ke ja kicok cia putak XKPRT mate risim kang tangki od okcun prang asong pen tong sekot perang ke ame kepa. Ke dam tang ni phai isi arni risim kang tangki od okcun prang asong mate XKPRT di chairman Donri Kram samate Samsing tiso ke japon okcun prang asong along kacirabdun ke dala tumpen perang ke amai kepa. One man cannot run the nation pu ason isi NC song kapar jam lake kejoy ke kali athe song along claim raper atuma phan ke pangri pon hek asong jap bo phansi song jap bo hok kunji lapen ke japon abang jong si ke mesen ke ja kali pulotangte abhikar jap duna bang avidiaji sonsi ke dam tang chiti ni phai inkoira troxial ni Donri Kram sa XKPRT aro along defend arpu klembang Sri Tokbi aphan Dokmuka police station along lamhoi pidet aputha XKPRT Donri Kram sa aro along klem rapet kedal atumpen ningdu cepaklang si perang kiamai cophapon tangte X kedal mate hong kisun tang okchun pran asong along ke klem barim kedala tumpen lam hoi ki phovek abang phu kaning je alam thekla dakpen arjukha diri tunla Donri Kram sa KPLP agrup long asap so kesik sakni ngak lucet tangka kecupang lim karap son putha apen menang bong alang tum keci un'i ngon sarapanta ngon ephat pidet lahai putha kalam litum la ngan tum phana chopake la iheno kecari pon kecok ci tante than bachni mala kopilo kecari kecok ci ke kecari cok ci ke lason iglo jo mane kedam tang alni pen stame kadok ve ke darsta theklong lo abate chini lo nilitum la Donri Kram sa a group an bang ke nilitum ke theklong dek alam the bang ke ajhak ke hala council paisa ta long lo 50,000 adhe ke long le doko plus ako hala ajhak tumang ke koson hala 6,000 kalle la ajhak kalle lo mane ang ton machi lake menang bong ci jogo ci pasung re ko hatpo bini sa pa song kes bidam de alang tong bong alang hijana mundi dan bong si kes pila pulo kan itu song ke itu ke tong tap uncolo kape ke tekelo itu mathat tinte sa fan kes bidam de pulo so tadi ta kes bidam de po akes ke siget po nuya bong si son pulo tante na si la lakni yang bong tadi tu sapso kape itu la ke celong gini celong ini nonton lah ke cedon nundi jo ini si akes sarong rang lu itu bong jut sinang kal julo la lakni angbong yang si celong de to tenang litung kopi step si dengkon la so step bangke non nili bangke la media hoy sudi si pacini lo je celong vek ngai u phangsi jong si la penda je pe jong si panglim veki na pe veki pulate la bangke ni tunta kopi mah step bangke ni tunta dek nang kok he karon ni nuvet bapu nuvet polang ko libati kasi anu tinda farman do rem mati nasi laso along bangani tu mangke kadu bita je coin di side lo po yang si long li pulutan te la bangke belek lo je pom head lag in coin pola madu anu tina phan suri truck la bangso tangka semenang li tum long la jalo so se la bangso long la jat apu thak nang tum pisi pu po nang chi pitu nai ma de pasu de nang lan ki putong nang tum hin ten cikini nang cikini lagi lah so kenang nang wek po karon lagi aron kali itu paisa kedar paisa sudah ke lagi officer tu maron kali te karbeno to nomas konsil doktor CM tuliram rong ha pan PC chuniri kon nang itu kasi chuniri pon lom thela plus sar pan ke je sar bangke baru to nang pilo tamela officer nang mau chok kilo mati lasi chuning bi puthak chuniri nang kokpo je lason thak monon pio du funding kini son bagdo pelote kasi lason kabede je fan lason angko corruption abde je fan asi langon carite kusi chuning bilo mom heading je rang la lapen non la nil tum la so
non so poisa tum kecelong ji fan as non sa fanan tum choding ni lo non 59 kedas tum celong lepin la so poisa asila so poisa celong ji fan non sa fan dami kerap chahang lo pachuning ni lo asin mangke palong ji mane longwek nang po so poisa ge tem het kudang nang la red chandon pa ko pinong nang tem ben ku ne red chandon alam ku men ku wang to la si chairman bangke la council long damsi la 59 cadres 59 cadres la jitu council pen asia funding do 50000 so 50000 ta chairman damsi council long pen check one that si so check one si amena akalong che thap joy mat la cadres 59 cadres bangke so poisa ta nana chelong lid del sila so poisa bang non putho ke chelong ji fansi ni tunge ka bor ilong ko chelong vek nang polage sila sar fanda tulan rohang sar fanda si total ke 130 do ene all total bang ke 460 cadres la song bong pen 160 130 do cadres ke la song bong puthak pen bang ke jitu niliphan FIR nang pidam la pen alang litum ke claim ke dam ke chokche la pen main point bang ke number 1 bang ke 2 lakh sa puthak pot 2 lakh sa puthak long cabinet meeting dolo la so cabinet ke meeting ke do ke September September la so check lo September check lo 12 tarik along alang tum cabinet meeting dulu cabinet meeting long ke parai pon atengke 2 lakhs adim pen ke kedar suman 1 lakh than edji so 1 lakh la support than edji po joine si nili bang oppose dun lo nili ka oppose dun pen ke la so ka oppose pen si nili phana bang ke FIR nang pidam lo allegation nang pa bon lo nani poisa ke curung dam po case nang pa bon lo la pen dulu varieties dulu apen latum 8 officer amen ke Don Rikramsa John Tondon B lapen Longbi Timung Bor Kiri Dunderam Milik etc dulu dak hasila so putak pon ne ke ninje ke lamboy ki pikang tunga bangke je alang tum ke partang jitu itumhan jitu Karbi Autonomous Council pen nange pi 50000 akerap penan la so dang kerap nange pi pon kedars tumhan 57 akedars tuma poisa siam along dam si check chulai dam desi poisa chodelo Don Rikram saba angke ladet pen ke aku second abang ke 20 lakhs nang pilo la so 20 lakhs ene ke 1 crore something nang pilo sitame la song bong ta 20 lakhs ke ni tumhan nang pilo kedas fan chiron kruin noi pu angke lata long dundi anutin kedas ta 1% 1 toka ek noya poisa ta hikita long le lasi aku ne ke pudam tukang tung bang ke je poin aku ekta bang edoke alap cotang lo ta non ke partang non ke bang jinang ke piye bang ke la bang neat and clean nang pinoi pusi nili ke chefait dun la pen post dun lo mat nili phan bang ke dak dok muka long FIR bang nang pidalo lasi la so puthak bang ne ke pudami bang ke je alang tumta mesen pen la so FIR bang chuthai damoi la pen chuthai dam pen si la so ke so bang puthak pot bang ke pini nili long wang te baching bai rapsar te ison baka solution bang po Jong si so kes withdraw to that potenang lihin pen PC deng nilihin pen tame alang tuman ki pine kes do lang number 1 bang kela corruption na puthak lo je hala 50000 kedas tuma poisa chupi det lo la pen number 2 bang ke 20 lakhs chode lo apen hala tractor amen pen 1000 poisa kirung thap amena personality afan lahai kirung thap la pen documents pipe pulote 1000 poisa pipe pulote documents mukha pilongli pulahaya puthak lo tar mane nilita offense bang ke nilita unte nilita mane nilita penap de galom bang ke FIR ulta pidam po si corolo media korte tuman dak ke bang panta kado silam dula nani tuma song pen pulote Don Rikram sa alang li kenal tum han ki japo na bang pulu di so ke japo na job si alang li non Karbi Autonomous Council long board chairman sa men ang manlo la so board chairman mandat pen nang tum ke das tum han ke rab la som duluma pini anta belang sikai si mane kote ta ke chudulong ta belang la pen corruption lok pulote kuson si nitum next time pen ke board chairman alang li phana ko ke hokdam thupo la pen la chot ta kelila hala apisu ta bodnam do dun thulang ante la sona muni tan ke board chairman ki pipon pulote kuson si ili tum ne mang klar dun pon itu song along punoi madu asong long punoi apen hala lotari ke khelata halata a problem do ulang public ke tumban chong thui chobai
lata ni tuma amen pada ni Tuhan dana patherak pon lo rada phansi patherak pon rada pha poisa chongsib lo non ka muni tum tanana ne kat erlo ke pini anda lo tari ke khela ta thek dun long le ben CM Sarapanda ke churu kang tung ela pulo je ala ni nili long ke do la pen hala ke long le ke dars tum an hala 50,000 ke long le tum an fan bang ke nili hin pen kang hon agency pen pipon jite ba piponang pu pusi nili pen nang chong duglo la pen kadoga be kedar sumna kelong le tuman phanda palong nang pu la pen aku la board chairman aputha ka bangke la unte isi big request lo CM Sarapanda chunungri lo je un an ke nanglang pipen nanglang cari pen la nang ke japo na dimlong bangke nili tu masapu kisung da dukok lo la pen ke boy ta dolo la pen halat tangka poisa ta corruption cupidet ke dars tong poisa ta cupidet masih ini tumahin pen bangke sapu ining du kason si mandet lo la pen anutin ake dars tong ta aning kang samse du koklo la si kado gabe board chairman bangke un an ke lang cari pen bele ka phanang piponte pusi nili tum bangke siam phanang ka chong du kang tung lo